Wanwi, wanwi, yak ta tang. To, to. Dro, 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 soli. Oh, guys, dari. Busu musana borong bai borok. Hello guys, welcome back to my vlog. Hingke ani vlog o tini vlog khali ado. Tini wngkha challenge video. Hingke yango tongo Roman, yang tongo Dibraj. Hingke tini o challenge wngkha thaipung challenge. Hingke mane thaipung challenge ang sanai do, mane full mane tamo rok khaina nang sanai do. Je hari nai kai moso tongo, yang moso. Hingke je winner khai eko ko rang 200 taka. Je winner khai do rang 200 taka. Hingke time tongnai do 2 minute ni bising chapaina nangnai borok. 2 minute rinai ang. Hingke norok ready de chana bagwi? Pura ready. Nwng khai nwng bo ready? Ready no. Okay, hingke thaipung oro tongo wngkota 20 20, 20 20 do, 2 minute ni bising 20 20 borok chwrai bla 2 minute no rikha. Hingke 20, oro thaipung tongo 20 20, hingke 2 minute ni bising borok chabaina nangnai. Hingke start khlai sinai challenge no, je painai 200 taka ko. Okay, hingke time start khai ko do, tongari tongari. Ready, one, oi, yak ta tang, one, oi, yak ta tang kho, yak tang kho, start wngya kho, start wngya kho. Ready, one, two. Start wngya kho do. He. Thaipung o second chari do. Je paya khe paya ta. Hingke start khlai sinai. Ready, one, two, three, go. Eko time start khai rikha tabuk. Dak twi. 2 minute ni bising sabo chabai nai gana. Time. Supporter rok se phunukgadi. Challenge. Hingke paikha. Hingke winner, winner borok chakha. 1 minute 43 second, 1 minute 43 second borok chakha do. Hingke tabuk, tabuk prize ni phai thangnai tabuk. Tabuk, tabuk sa chup ngari, chup ngari. Hingke tabuk borok ni je winner khe prize nai, je harinai khe moso, moso ya khe ang saphano khairinai do. Hingke Roman tabuk nung o 1 minute 43 second o thaipung bista chamani tamo nini tamo feelings phai tong, tamo sana muchung? Aram nangkha. Aram nangkha khe tei tamo tamo challenge khaina muchung? Tai mimi rok, mimi wngkha tokti rok na. Hingke abono guys support khaidi. Tei bong bai se kaham kaham challenge tubunai ang. Hingke so tini challenge video khe winner wngkha Black wngkha Roman. Hingke bobo next time rogo winner wng se mano do. Kintu bobo mane try khaikha paina bagwi. But tei duita rok khe left wngkha do. Hingke winner ni prize rinai ang 200 taka. Hingke winner 200 taka. Hingke tabuk bo to loser wngkha do. Tabuk bo to loser, loser ni tabuk mosari chano na Roman nini sachi bono mosari mari chano na tamo khaina chano sadi. Hingke ang khe bo chwrai bwla moso chariliya, hingke jekunu tai mung mane jekunu khairwnai eba mwsarnai eba jekunu biyam rok phano. Hingke so, hingke tabuk loser ni kisa reaction naigana do. Okay, okay, hingke oso jara tino hingke tabuk kisa loser ni reaction naigana. Hingke guys, tabuk gan riya kho do, gan rinai, hingke tabuk loser no kisa mwsarignai do. Hingke bo next time paise mano do, kunu guarantee kwrwi. Next time khe bo phano winning se mano, bo phano winning se wng se mano. Hingke next time khe ang bo challenge rogo phainai. Hingke borokno comment khaidi tamo challenge challenge khainani. Hingke tabuk loser no kisa mwsarigana do. Hingke kisa yang phaigari. Yaro phai kisa mwsai phunukgari do. Hingke Roman, Roman, nung phaigari, nung phaigari. Winner, winner bo kisa tongthogwi mwsa nango. Bono help khai phai. Hingke bo mwsa glak. Bo khai to, guys, bo khai 200 taka man paikha do. Hingke aro phaigari. Kisa mwsarigari ma nung mwsa swmai di loser no. Hingke rang oro rigana. Hingke gan kisa ready khaigari, tabuk mwsarigana. To, let's go. Tabuk borok mwsamung naigana. Mwsari, mwsari, mwsari. Yeah. Oh, guys, dari. Busu mwsana bo rwngbai borok. Oh, ma mwsana rwngo borok, oh, ma kwrwngmang se kwrwngmang. Khamwi thangnai se. Wngkha, wngkha, wngkha. Gan off khaigari. Gan off khaigari do. Hingke tabuk gan off khaima pore naidi borok kwnwi bising kwnwi no mwsana rwngo do, ani je mote khe kwnwi no mwsana rwngo. Bo mwsa, bo bo kom ya, bo bo kom ya. Hingke guys, hingke tini challenge video tamo hai wngkha kisa no comment khai sadi. Aram nangjak khe aram nangkhani comment khaidi. Hingke next video tubunai challenge no. Hingke tini bagwi osno, hingke TPR Pohor 02, hingke norok ani channel no subscribe khaidi, hingke khai ridi. Hingke tini bagwi osno. Tata, hi hindi, hi hindi, tata. Hingke nokbai malainai next video. Bye.